Phan tau teo le. Le left to. Tu chung, tuni ha, halakha, Rosh Hashanah halakha chu khat sei ti. Ijat sao jong le na, ijat sao jong le. Themkhat, melchih den na dingin. Sei kit iti uvin. Jing a khu Rosh Hashanah, Erev Rosh Hashanah hi in jing a khu. Hiche jing le khun, jingkah a khu, jingkah Shacharit kikhopna khu ihet ding u chu, Tachanun ho kisei talou ahi, ti chu ihet ding. Tachanun ho sei talou ding. Tachanun jouse khu chopkan ding. Tefillah chu le angaipa ti ding jong Tachanun ho khu. Na, kut dang ho, Erev dang ho tabang a, ibol tabang uva khu, chopkan ding ahi e. Hiche jing nikho teng le khun ahi thei chana mihem jouse in alungthim a hi kisihna lunggel anei uva apha e. Jing le khun. Mihem, ama le ama toh asopi kikah hihen lang, Pathen le ama kikah hijongle, hiche chu, tshuva kisihna anei angai e. Tipa chu, ha? Anei ngai e jing le khun. Tshuva anei, tshuva alunggel a akisim angai. Abana ipi mu kit uvem tia ahile, jing le khun, jing kati, Rosh Hashanah le hin, jing nilhah a khu, jong kigot ding u ahin. Rosh Hashanah jong kigot ding u ahin, alhangpi a chondan in, alhangpi a chondan in, Rosh Hashanah Erev ni le hin, sam akikitan ji e, kati pasal ho hin sam kitan ding, sangkhol akisop theng, istri kitat, hiding. Khoh lou, ahoi pou na, tulai khang a chu, ipi ti ham tile sangkhol kang hi, tulai khang a hi, istri ta ngai talou jong um chu, tulai khang a hi, sangkhol kang. Chu chu le khoh lou. Ahivang a chu, ahoi pen chu, sangkhol thah a lou ding ati. Sangkhol thah a lou ding ati. Ipi jeh ham tia le, akisop theng ding. Atheng bou, asa hi ding a, asa hi dingin atheng bou chu a ding ahi e ti. Ipi dinga atheng kia ham tia ahile, ajeh chu Pathen in kachung uva keiho chunga hin thu ahilam in eitanbih uvinte ti kinepna puma chu hoitah a thengtho tah a kivan ding ahi e ti. Ipi dinga thah chu kivan phal lou ham ati ahile, ajeh chu sangkhol thah tah na kivan ahile chun smart val ta, smart val pa chu themkhat mihem sunga hin kichapousahna um thei ahi e. Kichapousahna pa chu thutan nikho, nachung thu kitan nikho a kichapousahna nei ding pa chu phal lou ahi e. Hiche jeh a chu sangkhol athah a phal lou ahi e. Abana ipi mu kit uvem tile, tin tan ding. Na, tin hi tan ding. Tin tan chungchang hi ihet ding u chu ipi ham tia ahile, tin itan phat u le, tin itan phat leu hin ihet ding u chu, eiho in khutpi a ipat uva, nang chu eiho le khut mecha a na, ipat u ham kahepoi. Hitia hi ban neicha kigol lha chu. Eiho le khutpi a ipat uva le khutpi, khutchal, khutlai, khutme-u, ipi tai. Khutmecha itai tan u chu. Hitabang a hi tan lou ding ahi e ti kha kham te na. Ajeh chu hitabang a itan ahi ahile hin, mihem a ding hin ilung, pia. Thil manghilna, manghil bailamna, lungmotna aum ji ti chu. Huti jeh a chu hiche pa chu, khutpi na tan ahile umdan chu na chopkan ding ham, na chopol ding, na chu na chopol ding. Na chopol angai, na khut tan. Ni chopkan ding, chopol ding na. Keng tin henlang khut tin jongle, chopol angai ti chu. Tin tan phat le. Ha, kijom lou ding. Abana hichu a sam tan isei pau chu, itia tan ding ham tia ahile, sun kim masanga ho sam tan doh a pha e. Sun kim masanga ho sam tan ding. Hia chu sam atan phat le alunggel a kavana apeh ding chu ipi ham tia ahile, kachunga thutanna jouse hi, iti kasam a bol in chimang ta henlang. Mitzvah hoitah le kitup tah a mitzvah na jui diu ti pa pom, kipom tah a kisan le kipom dinga mitzvah bol kahi ti pa chu kisan ding ahi e. Abana, ipi mu kit uvem tia ahile. Umlou, masa um khel khel lou, tin tan pa chu. Masa umlou, idei dei tan masa thei kho lou. Hiva chu chopol ding. Ha? Ya, ibanga. Ni halakha, Rav Yehuda tu chu, Rav Yehuda na sei dan a chu. Halakha dungjui a chu, da'aga a bol le chu, da'aga. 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 Be da'aga. A pat le, be, be. Be ana pat le chu, be da'aga. Na, be, be, chi chi be. Aleph, bet, gimel, dalet, hei. Chu na le. Be ana pat ding, bet ana pat ta. Chi be, bet, dalet, da. A, ga, a. Na. Be da'aga. Chu chu halakha dungjui chu pa chu chipi khel khel ngai poi chu. Chu midot, midot Chassidut mei mei hi. Chassidut langa mei mei a chu. In halakha hilou. Ya chu, halakha dungjui a chu, na chopol pou le akhoh poi. Khoh lou, na cho hal ahi pou le, khoh lou. Akhoh nom lou, na cho hal na hi pou le, na khoh lou. Abana chu, ipi mu kit uvam tia ahile, mikveh kidi ding chungchang hin tin, mikveh kidi ding, Erev Rosh Hashanah a mikveh kidi ding hi, teitei ahipoi. Teitei hilou, Shulchan Aruch dungjui a chu, teitei hilou. Eva pe to a kidi nom teitei ama chun chu, ama thu. Eva chu halakha dungjui a chu, teitei hilou. Mikveh a kidi teitei ngai lou na. Minhag. Chondan. Na chu, mikveh a i kidi phat leu hin pasal ho hin, eiho i khang a hi, pasal ho a dinga hi, mikveh kidi phat le, i kidina taona umlou chu numei ho abanga ho. Numei hon taona seu jiu a, pasal ho a dinga hi umpoi, ati chu. Na chu, lekhabu theng ho a ipi ti kisei ham tia ahile, hiche mihem khat mikveh a hung kidi teng le hin, ahung kidi teng le hin, ipi ti ham tia ahile, abohna jouse hi asop theng thei ahi e. Alunggel phalou jouse na, abohna jouse hi asop thengpi jou ahi e ti mikveh in. Achu mikveh kidi phat le hin, tshuva nei puma kidi angai, kisihna puma, kisihna nei puma hi kidi angai. Achu Rosh Hashanah a hi, ihet diu chu, nidang a chu, halakha dungjui a chu, Midat Hadin, Ikar Hadin dungjui chu khatvei kidi lou hon ta chu. Eva, khamin te hung uva, alhom pet in thumvei beh kidi lou ti. Chu khatvei ne kidi pa chu hoilou mai thei na. Nivei ne kidi pa chu kisuh lou mai thei, thumvei a pa chu perfect tan te ti chu, chu kidi na chu. Eva, Rosh Hashanah, Erev Rosh Hashanah hi ngavei kidi angai. Akidi ding pa chu. Ngavei kidi ngai. Khatvei na kidi teng le chun, pasal ho a dia sei chu, tua numei ho a dia hilou na, pasal ho a dia ngai sei u. Khatvei na kidi teng le chun, hiche na kidi pa chu, thengthouna dinga na kidi hi ding. Na lunggel na pe ding. Tua hi ka kisuhthengna dinga ka kidi ahi. Ka tahsa ka lhagao ka suhthengna dinga ka kidi ahi. Tia hi kidi lut ding. Anivei chan a kidi teng le, kum lhung keiya ka lunghanna jouse suhphatna dinga chu ka kidi ahi tia lunggel pe kidi. Lunghan pa sopthengna dinga na kidi kit ding. Athumna chu, hiche i chungthu kitan ding ahi jeh a chu ka chungthu khotona langa akitan theina ding toh kum lui achesa pa chu, ka chungthu ahoi langa akitan theina ding. Pa chu athumna. Alina chu ipi ham tia ahile, mihem kiti hin bohna kiti ho hi sangkhol a banga kia ahi chu. Lhagao langa na. Tahsa a sangkhol i ah tabang uva hi, lhagao langa jong hi sangkhol kia chu. Hiche sangkhol i ah pa chu bohna ho kia thei, thengthouna kihe poi, ki mix mai thei. I ah ji ve ti. Hiche pa chu kisutlha, ka sutlha tan. Tah le, hiche ka sutlha toh chun, kum lui a gaosapna ho jouse jong chemang tahen tia chu. Ali veina kidi ding ahi. Anga veina a chu kum hung lhung ding pa hin vangbohna, vangphatna bou hita hen tia hi, nga vei kidi ding ahi. Nga vei kidi ngai. A chu mikveh kidi ding phat leu hin, sun kim jou phat le bou kidi pan thei. Sun kim masanga kidi a sun. Ahoi pen hilou, kana lou na. A chu sun kim jou a bou khu kidi ding ahi ati chu. Kana lou. Rosh Hashanah jing le sun kim jou le kihi pan ding. Ati lou la chu chu kan lou. Ti ngai chu. Chu ahinla amapa chu ijat isei bang uva chu mikveh kidi teitei ngai lou tu chu. Ama chu kidi nom mama jing. Ahivang kidi thei talou. Ipi abol ding hita, iti ahile. Ipi abol, hiche hi abol ding dan hi, baltin ham kahepoi, na alah dingin, alah dingin, hiche lah a chu, liter 12 le keh dol. Baltin thum chan phal chu, baltin thum a pat a chu phal talou. Baltin thum chan hu akigong khom thei ati uva. Baltin thum a hin adit thei, liter 12 le keh chu koi dingin. Chu chu na kibuh buh in ding. Na lu chunga pat a hin akeng to chan lu, apha ding ahi. Hi, ready made a um ding. Ready made a um ding, abon a thum a chu. Um ding, liter 12 le keh abon a chu. Isim khom ahile liter 12 le keh dol ding. Baltin ni a um ahi thei la khop lou na. Hichu, ta kibuh buh in ding chu. Bathroom a. Khop lou. Mikveh a kisim hi. Abana, hiche chu abol thei kit talou ahi ahile, ipi abol thei ham ati ahile, akhut 40 vei asil ding ahi e. Akhut 40 vei. Hiche pa vang chu le kavana ngai hi a, koima chan ibol thei lou ding tin. Kavana Pathen min theng na. Um ve to, hiche pa hung gel ngai, kavana pi ngai hi cha chu. Hiche pa chu hahsa chu. Ahi ding a bei pen chu ipi ham tia ahile, mikveh a kidi chu a bei pen, a bailam pen ahi. Hiche pa chu ahi thei ahile, ahoi pen chu mikveh a kidi a pha. Ahi thei talou ahi jongle, khoh dih lou. Yom Kippur nilhah a vang khu teitei hi a. Rosh Hashanah masanga hi teitei ahipoi. Shulchan Aruch. Rosh Hashanah hung lhun ding nilhah teng le hin, ahi thei chan a hi tzedakah pe apha e ti chu. Ajeh chu ipi jeh ham itile, nahetsa ma bang uva, tzedakah in mihem hinkho ahuhdoh e ti, rule anei pau chu na. Hiche pa dungjui a chu asei uva, tzedakah napeh jal a chu, nang le na insung mite chu, thutanna a chu, thina dinga seimo lou, pamo lou, chungthu kitan hita jongle, hiche tzedakah jal a chu, kihuhdoh thei mei thei ahi e, ati chu. Hiche pa chu, tin, aban le, mincha, mincha hi ihet ding u chu, jing nilhah a mincha khu kum khat achaina a dinga mincha a last ahitai. Huti jeh a chu mincha hi, hiche mincha khu lhasuh mong mong lou ding ahi e ti. Hiche mincha chu koi na kikhom ham tia, hiche chu Adam Harishon taona masapen ahi e ti. Moshe Rabbeinu in jong, Am Yisrael te achonset uva taona ana thumpi chu, hiche mincha chu ahi e. Vongdol lima achonset uva chu, taona thumpi a jong chu hiche pet chu ahi e ti chu. Moshe Rabbeinu. Huti jeh a chu hiche taona mincha pa hi, hoideuh a, pilvang tah a, khamlou a, lim tah a na. A last ahi tah jeh a chu, hoitah a na tao angai. Hiche taona mincha pa chu hoideuh a na man ahi ahile, kum lhung kei a taona na man hoilou ham, na man lou ham, jouse chu abon a semphat ding tha anei ti chu. Kum lhung kei a kikhom lou vang um tale, example seimo lou ana. Um kha ahile chun, jing nilhah a mincha khu hoitah a lunggel nei puma na kikhop ahile, hiche ho jouse chu angaidam jou ahi e, abon a. Kun hi jong le. Seder ni um in tin, ahoi pen chu, ahoi pen chu sun kim a pa khu na. Sun kim jo pa khu chu ahoi pen. Sun kim a pen khu ahoi pen e pa khu. Hiche pa khu kikhop a ahoi pen. Tua hi, numei ho langa, sei kit leu hen, tua hi, jing nilhah le khun, Sabbath ni ngai pa banga hi, mei in det diu hin tin. Hiche pa chu iti in det diu ham tia ahile, Rosh Hashanah a dinga, mei kadet ahi e ti pa hi, igeldoh cheh diu hin. Bracha isei teng ule, bracha pa chu abul lang sese kibang tin. Achaina langa chu, Lehadlik Ner Shel Shabbat, itiu chu na, Shabbat a khu. Tua hi, chang ni hat ve diu hin tin, ipi ham tia le, Ve Yom Tov, hap be ding ahi e. Ner shel Shabbat ve Yom Tov. Hiche chu na hap be. Hiche adet ding phat chu i hetsa ma bang uva, Shabbat kin kidet phat nia khu kide ahi e, ti pa chu i het ding un tin. Hinla, i het ding un chu Motzei Shabbat a khu hung bui mai thei hin tin, Motzei Shabbat le khun, pasal ho Arvit a che phat leu khun, ahivang Arvit jong hi aphat kibang ji lou hi jeh a chu, abuina um in apiang tile. Arvit khenkhat khu, houin khenkhat a khu, a timing kijih masa khu Arvit apat uva, amidah chet le khun, chi time pa toh kitoh chet chu. Na, tabang a khu ma, keiho kikhopna khu, Shabbat pot jou phat le bou Arvit khenkhat chu keiho khun. Ya. Mapa bou a khu na. Achu koi tabang, Shabbat pot jou a, Arvit a che patna dinga chu, bui lou chu, abuina ding um lou. Ipi jeh ham tile numei ho dinga, candle detna dinga, a time pa chu, amaho dinga simnop chu. Huti lou ahile, Shabbat pot masanga mi Arvit a che pa dinga chu, ajinu chu confuse thei ta chu. Apot pot a chu, candle ana dekha le, Shabbat pot nailou a, Shabbat palkeh thei ta chu. Hinla Shabbat pot jou a, Arvit nei ho dinga chu, a timing, calendar a inei cheh diu hi ana. Hiche calendar pa a khu vet dingin, pung ijat, ijat a hi Shabbat pot ding ahi. Pung ijat a hi Shabbat pot ding ahi ti het ba hi ahile, akijih pa chu vet dingin, minute 5 kahepoi, minute 2 kahepoi. Jou a khu numeite koma hi, sei a, hiche jou phat le nadet pan ding ahi e, tia hi thupeh ding ahi e. Aban le, numei hon, jing nilhah le, candle adet phat leu, kut ahi jeh a chu, ijo khat le, Shechianu, sei ding hi inte, tia nasei kha mai thei u chu. Nasei kha tauva hi ahile, seilou a, seilou ding, ahi thei chana chu seilou ding na. Lehadlik ner shel Shabbat ve Yom Tov, bou sei a, kichai ta. Adang sei be ngai talou. Adang sei be ngai talou. Ahivanga Machzor ho navet kha uva, Shechianu nasei kha uva le chu, Kiddush phat le khun, Kiddush bolpan, Shechianu asei phat le khun, Amen tia nadon phal talou chu. Ahi chu nadon but nge nge ahile chun, theitui bracha toh, nadon kikah a chu Amen ahung pang ta ahi jeh a chu, chupa chu hefsek a kisim ta chu. Hefsek a kisim ta ahi a chu nadon nom ahile bracha nakithah sei ding a um ta chu. Huti jeh a chu, ahi thei chana, candle det phat le, Lehadlik ner shel Yom Tov, Shabbat ve Yom Tov bou sei ding. Ahivanga second day ni le chu nadet phat leu, Lehadlik ner shel Yom Tov bou sei ta chu. Ma first day nilhah, jing nilhah bou khu, Lehadlik ner shel Shabbat ve Yom Tov ti diu hi a, Motzei Shabbat le khun det phat leu, Lehadlik ner shel Yom Tov bou sei ding ta. Adet masa pa khu abol, asei, ama khu asei ngai lou. Chuchu in sei tu chu la. Chuchu kan phat ngai lou chu. Abana, nini, jan ni, candle ihin det diu ahi jeh a chu, ipi ti bol diu ham, candle ipi man uvam kahepoi. Candle ipi man uvam kahepoi, hiche candle dungjui chun sei leu hen. Olive thao ahi ahile, olive thao depa dinga chu. Chaff kiti chu, chaff pia akilap pa khu ma, asunga khu thil kithun chu na le. Pau kilap chu. Hiche pa khu advance a kisim ding ahi e ti chu jing nilhah le khun. Jinga khu. Extra i, Motzei a det ding. Kisim thei talou. Motzei a sim thei talou hi jeh a chu. Jing nilhah a khun, li nabol ding tina ta chu. Ni chu Shabbat a ding. Ni chu Motzei Shabbat a ding na. Li nakibol ding tina ta chu. Advance a kithun sa chi, akilap pa chu asunga khu, hiche akung pa khu, ipi ti sei tai. Apita. Apita khu kithun sa koi dingin, ready made a kikoi dingin, kikoi dingin. Shabbat ahung kichai phat le, hiche pa nagun sa, nagun tup sa pa chu nala a. Hiche na candle sunga chu thao nasun a, nasun chu pa chun hiche nagun sa pa chu nakoi kit thei na, khoh lou. Abuina chu ipi ham tile hiche akilap pa bou khu abui e ti chu. Hinla hilai a asunga olive tui depa dinga chu asunga khu tui mo thim khat mai thei chu na le, olive mo mai thei. Hiche pa khu buh lhah pa khu bui lou chu. Na, atui mo buh lhah pa khu bui lou in, abui pen chu hiche akilap pa khu ahi e. Atui pa chu bui lou. Huti jeh a chu koi tabang in, ipi ti bol diu kahe pon, keiho chun tui themkhat kasun uva, tui chunga chu olive thao kasun u chu. Na, mi khenkhat khun olive thao bou sung um ham kahe poi. Um mei thei, um lou mei thei kahe poi. Ale, danger ham le talou ko. Pohkeh mei thei na. Mong ti lou. Atia chu, hiche tui sung jou a, olive thao asun ahile chun, tui mo ta chu. Hiche pa chu, ane, e na tia, thao nasun khum nom talou ahile chun, tui pa chu, nalhit doh a, nakoi doh a, nabuh doh a, tui thah nathal a, olive thao chunga nasun kit thei, akhoh ngam lou ahi, e ti, Motzei Shabbat mo na. Ahivang hiche ho jouse, sei jouse chu, Shabbat pot jou hi di. Olive thao hi. Atui pa nakhel thei chu. Atui pa chu. Atui pa chunga chu. Shabbat ni le khun, athi chai sa kho chunga kho sun. Sun kit thei kho lou. Apita um talou di pia. Dosi pa ho, athal a kisim ngai chu la. Ado chu. Adosi pa ho ni na, ni khat khat koi chu na le. Thaova ho khat khat koi a. Ni na kibol di tina ta chu. Ni na kibol dingin ni chu namanchah ngai lou di. Apolanga nakoi dingin tin. Ni chu tua hi Shabbat a nadep ta chu na. Ni chu nadep ta chu. Hiche pa chu Shabbat hung kichai teng le. Hiche pa chu adosi alui pa chu nalah doh dingin. Athah pa chu hiche pa khel a chu nakoi kit di. Thao chu sun be kit ding a, adosi alui pa chu nalah doh dingin athah pa chu natu di. Ready made mun gam ta la, kilet pa ho. Ya, sun mun ngai lou, ready made a kisem le. Chu chu khoh lou ve. Chu khoh lou. Mo a tua. Hichu khat hi a, ani na khu, Chamel Gefen a kisem pa khu na. Grape, tiang a kisem pa khu. Cotton a kisem pa khu, tina. Cotton a kisem pa khu, ipi ti ham tile. A glass um intin alai a khun, thih khat hung potdoh be ta. Thih pa sunga khu thunlut di. Patchon chu thunlut dingin. Hiche pa chunga thao nasun dingin, hiche pa chunga nadet di chu. Ahile hiche pa ho tabang ho jong chu apatchon pa chu ready made a kikoi ding ahi chu. Hiche phat le chun, Motzei Shabbat phat le chun ama chu abuina chu ipi ham tile Motzei Shabbat hung lhun phat le, hiche apatchon pa khu nakaidoh phal talou chu. Alui pa chu. Nakaidoh phal talou, ipi nabol ding ham tile, tui nasun lhah ding, hiche pa chu tai nathin lhah tho ding ahi, ati. Athin lhah tho ngai ta. Ladoh phal talou. Nathin lhah tho ding. Abol thei le hoi. Hiche olive a pa bou chu bui hi a. Olive a pa bou chu bui hi a. Candle mombati ti ho dinga chu buina umlou chu. Akoma extra nakikoi po ahile, mombati ti ho dinga chu. Akoma extra nakoi po ahile, nakhel thei ahi e ti chu. Chung chuna, chung chuna, hilai a mombati hijongle, akokta hung a khu na, khaini kokta tabang hung a khu. Hiche ho jong khu akokta, keu ta chu, amei phat le khu na akokta bou um ta chu. Hiche pa akokta pa khu naladoh thei ahi, hiche phal chu thoh lou. Hiche khel a khu kokta thah nakoi kit thei na. Akhohna umlou. Aboi chu olive. Olive jong chu bui be lou, hijongle tua Chamel Gefen ti, cotton a pa khu, hiche pa khu bui pen chu. Ladoh phal lou hi jeh a chu. Chu, hiche, Motzei Shabbat a khu candle idet phat leu numei hon ihet diu chu, idet masanga khu mo det pei lou dingin, mo hal pei lou dingin ihet diu chu, Ner Neshama kikoi ding, tun jing nilhah le khu Ner Neshama kikoi ding u. Ner Neshama kikoi ding uvin, Ner Neshama a kona chu mei nalah ding teng le, molkang ham kahepoi, mei khet jang ham kahepoi, nalah ding teng le, na mei khet pa chu, mei a nahet lut masanga chu, Baruch Hamavdil ben Kodesh le Kodesh, nati ngai ta chu. Baruch Hamavdil ben Kodesh le Kodesh. Na, natia, mei a chu Ner Neshama chu na mei chu nalah dingin, naha, bracha nasei ding. Bracha na sei ding in, aban tin le chun, na hal pan thei chu. Huti lou ahile chun, na mei lah pan Shabbat na pal keh thei, danger. Ner Neshama ko na. Tua ni khat bou ba ma ni ni ba um to. Tu ba ni ni ba ba tu ni khat ba ba lo pa kun. Boi thei thei a mo te pen ko. Ni ka khel thei ti la. Shabbat ni a khel thei lou e. Ai ba jing ni ha kun na ba kun na ga la ja le. Ken na ga ba tu la ba khat ba ni. Na det thei. Shabbat ni a het diu chu, Shabbat ni a khu Ner Neshama i det vang uva, i jo le i bol khel lou ding u chu. Mi khenkhat in Ner Neshama, mi khenkhat in Ner Neshama a neo kichoh kha mai thei na. Ale Shabbat ni a chu, ha? Ha? Shabbat ni a chu, a neo ho kichoh kha ahile chun Shabbat ni a thi gu ta le. Shabbat ni a chu mei, Ner Neshama tha a kidet mai thei chu. A lui pa chu bei gu ta hi jeh a chu. A mei a la sona tha pa a det mai thei danger chu chu. Chu Shabbat ni a phal lou. Bol thei lou na. Chuti jeh a chu Shabbat ni a ding a chu a li lou chu ngai ta chu. 48 hours. Na, lou, 48 hours lou. 48 hours a ko dei mama, dei mama na lou jo. 42 ko hoi be. Shabbat ni a thi kha ahile, sei mo lou, Shabbat ni a thi kha ahile, chun chu, in kom te, kom a mo te, Shabbat ni a nanga kila tho di ta chu. Upai um ta lou. Jing, a chu Shabbat, jing ni kha ti le khun, Arvit ni man ting leu, het ding u chu, ahi thei chan a, ka gut lou tei tei ding ati chu. Ka gut lou ding. Ka gut lou ding. Shabbat ni to gut ni ho ahi sa ka gut lou ding ahi. Ka gut ma ka man lou ding. Ahivanga, ka gut lou ding ti pau chu. Lunghem lou ding, na lunghem ta um lou ding ti chu. Ahivanga koi tabang chu, athu asim jeh a chu, ahet thim jeh a chu, amittui ama chu ahung pot kha le vang chu, aki-im lou, akitim lou ding e, ati kit. Taona man a chu. Aban le, i het diu a poimo ten chu ipi ham tia ahile, i het diu a poimo ten chu i sei chai ma lou mai thei tun la hi, a poimo mo sei jing le na. Kiddush ahi poimo pen chu, Kiddush ni a khu, Kiddush phat le khun, tuin, Kiddush pa chu sei nai da pot tiuvin, chop themkhat chop kan tiuvin sei leu hen, Kiddush phat le, akichai phat le hin, chate vangboh na ipi u chu. Chate i vangboh phat le hoi pi sei te le Simcha Elohim ki Ephraim ve ki Manasseh, ke point na. Numei hile Yismach Elohim ki Ephraim Manasseh, Ever ke kha tai pat jing u chu. A chu, jing nilhah le khun, thai nilhah to jing nilhah khu iti vangboh gam te ahile, Yesimcha pasal ahi ahile na. Yesimcha Elohim ki Ephraim ve ki Manasseh, ti jou phat le chun, vetichatev besefer Chaim Tovim, ti hap ding. Tichatev vetichatem besefer Chaim Tovim. Machzor a khu, tichatev vetichatem. Jouse a kisun lou pi. Tichatev vetichatem na. Jihlut hin lang, namlut hih in, hinna lekhabu a, na chu. Aban le chun, hiche phat jou le chun, tua i sei pau. Ever ke kha sem ti ba, i sut nom kit u na. Hiche pa chu, ahoi e, ati chu. Numei ahi ahile, ha? Numei, bol a hoi, bol a hoi, pasal ahi ahile, Simcha Elohim ki Ephraim ve ki Manasseh, Ever ke kha sem, Simcha Elohim ki Ephraim ve ki Manasseh, jou a khu, vetichatem besefer Chaim Tovim. Aban le, aban pa chu sut ding. Aban pa chu ti kipat tai, Simcha Elohim ki Ephraim ve ki Manasseh, Ever ke kha sem, na. Ta chu jop kit ding ta chu. Tichatev vetichatem. Achom chom le. Tichatev, tichatev chu kijih a, tichatev chu seal na min. Lekhabu thenga seal na min. Numei ahi ahile. Numei hi ahile, Yismech Elohim ke Sarah, Rivka, Rachel ve Leah, iti uva. Ajou phat le khun, Techatevi, Techatemi, ha? Hilou. Techatevi ve Techatemi, Besefer Chaim Tovim. Ko chu hap ding ahi e. Hap ding e ba le, hi kha pa pat kit na. Hiche pa chu. Lungkham i va jing le, WhatsApp a chi chung kisu de. Cha yom na ve de. Achu, ding u chu ipi ham tia ahile, Kiddush ibol phat leu. Kiddush ibol phat leu, Kiddush bol pan Shechianu ahin sei ding ahi a. Shechianu ahin sei ding ahi a, achu, theithah naneh khah lou, iti ding a lai, sei lai, theithah neh khah lou, um behseh lou chu. Neh khah lou pen u, ha? Theithah neh khah lou pen u, tamar ahing pa khu na le. Tamar ahing pa bou khu hi ding ahi a. Kenai? Uma. Hiti jeh a chu, tekah na tamar pa se, jing nilhah le khun, Shechianu khu, Kiddush a khat bei sei ding ta ahi a. Aban le ahoi chu, theithah a jong asei le hoi e ti chu. Ahivang a chu jing, Motzei Shabbat nikho a khu Shechianu na kiseina ding khat akikhet kit ngai ta chu. Theithah khat na. Theithah pa chunga chu. Se, hiche theithah neh khah lou. Tu jing le khun neh lou ding. Theithah pa chu neh lou ding in. Thai ni a neh ding a chu peh khat kit ngai. Hutia le chun Shechianu na sei pa chu, hiche pa chu na hupsah ahile. Ahoi, ahoi. Aban le, ikhat, jing nilhah le khun, ajat jat ineh diu hin tin, thil kikoi ho, simanim ho khu, ajat jat ineh diu hin tin, hiche ineh diu lah a chu ihetsa ngen u ahin, hichu sei ngai pon, alhangpi a chu alhum le, alhum ho, thil lang hi neh angai in ati. Athuh le, akha lang hi neh lou ding. Na, athuh le akha lang hi neh lou ding in, alhum lang hi neh na pha e. Tia hi, asei ve lou ten. Sun sei tu. Abana, akisei be na chu. Ihet diu chu ipi ham tia ahile, abul penpen a khu siman ho ineh phat le khu, ineh masang uva khu, masa penpen a khu, Hamotzi lechem min haaretz kisei masa chu. Hamotzi lechem min haaretz pa khu, kazait beh neh doh phot ding. Na, hiche jou phat le bou chun, siman ho chu pat ding ahi e ti chu. Siman ho in pat ding phat leu chun, abul a khu tamar hung kila masa pen ding ahi a. Hiche pa khu Borei Peri Ha'etz in sei ding u. Isei jou phat le khun, themkhat naga pelhah ding. Abona khatvei neh a, neh nailou ding na. Khatvei pelhah phot ding in, aban le hi le chun sim ding pa khu. Na sim ding aban le na neh pan ding ahi e. Amo si chu, na neh pan. Themkhat na neh phot ding. Chu, abona hilou. Khatvei neh a neh chai pei lou ti bu ta, ahi chu pat khun. Abana chu, hiche jou chu ineh jou phat leu chun ipi neh kit diu ham tia ahile, lubia, bengbul, kiho ahi. Khu ineh diu ahi a. Ahile lubia chu akihon ahi a, ahi a, ahile. Hiche pa chunga chu bracha sei thei talou chu. Adama sei thei talou chu. Huti jeh a chu ipi nabol ding ham tile mot ham kahepoi. Don po ham kahepoi, sila kina thei na. Khat chunga chu Borei Peri Ha'adama nasei phot ding. Neh phot ding, aban tah le, lubia chu chunga chu ihi a chun pa chu sei ding, aban neh kit ding. Lo, asela te te. Bai. Asela te te le bracha ni. Ken te. Gol min khan khan. Hap koi. Chu chu ihi le chun chu. Jou phat chun ihi le chun sei jou phat le. Ihi le chun sei phat dang jouse chu. Ihi le chun sei ding u. Hadam a, asila kile lou, akivon lou, hadam a mama. Hijongle tua chu lechem ni ahi ta jeh a chu lechem bracha na sei ta jeh a chu lechem bracha pan ahuh ta chu. Ati ma, lechem bracha pan ahuh ta jeh a chu na sei thei kit talou chu. Lechem a kine ahi jeh a chu. Ele mo na chu, mo chu ni kina na ahuh lou. Mo chu le kina ta lou. Mo chu ni ko na ni le. Yo, chu, thil, hadam a, alu yo, asila kine thei lou chu, eva kane, ahuh kiu na kine chu, ti thei le hadam a sei chu. Nga chu, asei dan uva chu, ipi neh lou, ipi neh lou apha ham tia ahile, nga ho hi neh lou phai ti uva na. Nga ho hi neh lou phai ti uva, ahivang a chu pa chu halakha minhag mai mai hi a. Halakha a chu akhoh nom lou na. Khoh lou. Minhag a chu phal, minhag a chu ahoi poi ti thu hi a. Ahivang a chu neh a khoh lou. Chu chu a chu minhag dungjui a chu malcha neh phal lou e ti chu na. Malcha jong chu, malcha chu asei kit ta uva chu jong chu minhag mai mai hi jeh a chu. Minhag mama kha lung kit a pi sem te le malcha neh a chu kharif. Thah, athah kiti chu kharif na. Athah kiti in tin, Gemara khang lai a chu miching ho khu kharif kiti chu. Athah thei chu pa athah ta ve kiti chu. Asa jet e, nai pa, asa jet e mai. Aching e, ti nai chu. Uti jeh a chu malcha neh ahi jongle, na lunggel a chu, hiche hi Torah le mitzvah, Torah langa kasat jet na ding, ti lunggel na pi angai. Torah langa kasat jet na ding, ti na. Kathah jet na ding, koima le khoi kha ti lou ding tai. Lunggel pi angai. Chondan, chu chondan dungjui a chu malcha le thei lou va ding a chu malcha bei a, malcha bei a an thei lou va ding a chu. Malcha strip ngai poi chu. Ina malcha um lou a, malcha um lou a, i thei ho vang chu le, ani thei thei lou ding. Abana, grape ho jong hi, avong grape ho jong hi neh lou in apha e, ti uva. Kabbalah dungjui a na, ajeh vang chu sei pon Kabbalah dungjui a chun grape avong hi neh lou in apha e, ti uva. Avong pa khu, grape avong pa khu neh lou in apha e, ti uva. Avong pa, Kabbalah dungjui a sei u hi a kei poi. Chu chu neh ding le neh lou ding thu hin tin. Tuin, apoimo pen chu ipi ham tia ahile, jing nilhah toh thai nilhah a khu lunghan lou but teitei ding. Lunghan mong mong lou ding. Ajeh chu ipi jeh ham tia ahile, mihem a dinga Rosh Hashanah nikho a lunghan ngi ahile, kum lhung kei a chu ama dinga kum hoi kum pha hilou ding ahi. Adin a danger. Lunghan mong mong lou ding. Jing nilhah a khu, jing nilhah le khun adih sel ahi. Jing nilhah a khu lhepna hat pen ahi chu. Lunghanna hung um ding, lhepna hung um ding in, lunghan sah got teitei ding ahung ti ding ahin. Hiti jeh a chu, lunghan lou got teitei ding ahi, jing nilhah le chu. Thusim khat um a, thusim khat um a, Rav Salman Mutsafi kiti pa thusim khat um a. Ale, ama hi Morocco a, Baghdad a cheng hi min tin, Baghdad a chen nau chu, Baghdad a chu Saddam chu ma chu Iraq na. Asa chu mial di ka mi asa chu. Asat jeh a hi, ipi abol ta am tile amaho khanglai hi, Rosh Hashanah ho vel insunga um thei hilou jeh a chu jan a chu, insunga khu kidus ho mang ji ve chu. Mei ho kidet ji uva, light ho kidet ji uva na. Hita chu Rosh Hashanah ho kut ho chu insunga khu Sabbath ho aman jiu da chu insunga hi. Ale Rosh Hashanah hung lhung ta. Rosh Hashanah hung lhun a hi ipi tam tia ahile, asat val jeh a hi asangkhol asuh tai, a coat asuh tai chu. A coat asuh pa chu ipi tam tia ahile, kaga bang doh e tia, kaga sei ahile hin, a candle jouse kisemit e ti chu. Aga sei le, a candle jouse kisemit ta na. Achu ipi tam tile, asangkhol chu, ikhat, Eiho langa mombati hilou chu, kiti chu. Olive tui ahi chu. Olive tui ahi jeh a chu, kitia tia sangkhol chu kot ta chu, olive tui mat ta chu. A chu amang chu, akigel chu, akigel in, ahung nuijat tai chu. Light thim deh ta chu tai, light thim deh tai. Ale hung nuijat tai, ipi dia hung nuijat ham tile, inkote chu jol le nung hang kha ti pa chu aven ti jeh a chu. Hung nui a inkote chu alhamon ta chu. Alhamon pa chu ipi ti tam tia ahile. Ta chu candle bei a chu kidusa manu ta chu mo chu. Ale, tua hi candle bei kidusin chai tau. Aneh phat hung lhing ta, aneh phat a hi ajinu hi an dom dinga kum sung ahung kaltou ta. Hung kaltou a le, step ahung khel chan a hung kipan lhu a, mei jouse kimu ta, amu langa. Amei jouse kimu ta, chu ajinu chu alaina val a kap ta chu. Kap ta in ajipa chu ipi ti tam tia ahile, aga che a, ajinu bel a, amo sisi chu aga la a. Hiche dungjui a, hiche pa chu ahin choi a, hung kaltou hon ta chu. Amo sisi achoi hon na. Ajinu chu alhamon ta, alhamon a. Hita chu, ana ne, amo sisi chu ane hon tai, ati chu. Ale, amo ne hon dinga, ane hon nailou, sili kha. Ane hon dinga chu table chunga amo sisi chu akitundoh hon ta chu. Akitundoh hon le, ipi ti tam tia, aga ane koi hon le, mengcha hung a, mengcha hung, sa ho chu hung kidop doh kit tai chu, abon a. Sa ho chu hung kidop ta le. Hiche lha a chu amaho dinga chu light um talou. Na, light umlou chung chun a chu kidusa man uva le, neh ding um kit talou chu. Hiche phat a chu ama chu ipi ti tam tia ahile, lunghan ma la lai pi siam tia ahile, hitin asei chu. Vo Satan, vo Satan. Keiman tuni nikho a hi, tuni nikho thenga hi, nahung najeh kahe e, ati chu. Kei hung sulunghang dinga, hung phin dinga, hung nahi ti jong kahe e, ati. Kapa, Pathen deilou lamtah a um ding, chon teitei dinga neigon a, hung lhemna dinga, hung teitei nahi jong kahe e, ati chu. Hijongle, nahung napa chu, itobang in hung jongle chu, itobang in hung lhem jongle chun, kakipana pa hi, si kichang, thom chum lou ding ahi tin, kipah tah in ahung thou thou chu ama pa chu. Hiche pa kona hung lhung pen te, itobang thil hung lhung jongle, jing nilhah, thai nilhah, hung lhung jongle, lunghan gut teitei lou dingin, lunghan gut lou teitei dingin, tua lai isei pau, vo Satan, vo Satan, ti pa isap u ngai ta chu hon. Lunghan sang uva. Vo Satan, vo Satan, tuni nikho thenga nahung najeh kahe e, ti pa chu. Hung sulunghang teitei dinga hung nahi in, hiche nahung sulunghang pa chu nalolhin lou ding ahi in, kakipa thouthou ding ahi e, ti pa chu. Iphondoh uva pha ahi e. Jing nikho le kidusa jou phat le hin ahithei chan a kipah tah a, thanom tah a hi kidusa ibol ding u, ahivanga chu, ha neh val lou ding ahi e ti chu. Ha neh val lou ding na, ha neh val lou ding. Arab ten, tuna kahung man talou diu ahi ti ven na. Ha neh val, ha thom val lou ding, ha neh val lou ding. Tun, hichu kidusa, ihet chet tah uva kidusa chu. Iboina um nalai na kidusa chungchang a. Havdalah, isei nailou na. Oti a chu, message a chu, chula lekha peh ni choi ve ne, ti chu. As, tuchung news a chu, Seder man dan chu nung ta thao. An ta hilou ve. Hello, a link thum an. A video ma. An ta chu la, an ta hilou. Bracha du chu. Hello, kasei dan chu, pao thim lou jeh a, be po lou chu, dang dang a kibol to ji chu da. News a chu, masa news a chu. Masa news a. To, avana chu ipi ham tia ahile, ihet ding u chu, Havdalah hi, nidang a banga hi, Havdalah umlou ding hintin. Nidang a chu Besamim toh, Mei toh, hi ana le. Hiche pa chu umlou ding, tu chunga umlou ding, Havdalah pa chu la gil lou ding. Kiddush sunga khun Maxor a khun ve leu hen. Huti jeh a Maxor sim phat leu, ol tah a thil kijih jouse khu sim got ngai na. Ipi pi um am, Sabbath a chu la chi sim hap be ding. Tia, Motzei Shabbat a chu che hap be ding ti pa khu, ol tah a i vet i mu man a ding ahi, ol tah a sim ngai ta chu. Ale, jing nilhah a Motzei Shabbat a khu ipi tin bol diu ham tia ahile, mi chi hi, chepi dan ni um a na, chepi dan ni um a, i dei dei chepi thei kho lou. Akhatna chu ipi ham tia ahile, Ner Neshama khu min ala uva. Slicha, bracha sei phot leu hen, bracha chu ipi ham tia ahile, bracha ni kihap be ding hin tin, bracha khat chu ipi ham tia ahile, Borei Me'orei Haesh i sei diu hin tin, abana khu Hamavdil ben Kodesh le Kodesh pa khu na. Hung kisim teni khu bracha kihap be ding hin tin. Ot pa khu sei kit leu hen, Me'orei Haesh, mei a toh, mei a kisei ding, Besamim pang lou ding. Aban le Hamavdil. Teni bou chu Kiddush sunga kihap ta chu. Motzei Shabbat thu i sei u chu, jing nilhah lou. Motzei Shabbat dinga i sei u chu. Ale mei pa khu min ipi ti ala uvam tile ngaidan ni um in chi pa chu, khenkhat bol dan a chun. Ner Neshama khu ala uvin, akoma tun uva. Mei khat asao ho kahepoi, chong ho kahepoi na. Dei dei. Hichea khu ala uva, ahal uva, abana Borei Me'orei Haesh asei u chu. Hiche pa chu ahoi ham hoi lou kahepoi, kei kachepi khapon. Achu kei chepi chu ipi ham tile laiya mombati candle akoh tah um pa khu. Hiche pa khu kila a, Ner Neshama numei, jinu ham kahepoi na, chate khat ala a. Ana hal ta, pa chu ana hal a. Hiche ahal pa chu kila son, khat a, kikoi a, table a kikoi a, hiche pa chunga chu Borei Me'orei Haesh kisei a. An choina mama chu candle hol a group a chu na koi doh kit na. Ama le ama chang a ti ti. Tha phal lou. Tha phal lou. Bom, mei khet ho khoi le, mei khet khoi le, achang a ti ti jong le. Danger hiu chu. Na khut ka kha le, na ga thin kha mei thei na danger. Sanga chu candle pa, chi kok ta pa kho hoi pen. Dan ka gel in. Sao, sao pa, sao tho. Sao tho chu jong le, na sei chai toh ka an thi ta le la. Danger chu. Sei, paruk ata ti pa le hung thi che. Ale, mas ga le mu ti ta le. A ho bala ho ja danger le ho ja ho. Ja chu, danger ja chu mombati kok ta pa khu na. Chi pa khu. Det sa, numei te na koi va le, Ner Neshama, Havdalah ding pon le, Kiddush sunga. Havdalah ding pon le, Ner Neshama kona ga la a, hiche pa sunga chu, Borei Me'orei Haesh sei a. Ajo le chi candle pa chu le tun kit kichai, ama le ama chang a thi sa ding. Changkang te ho khu danger le. Thibai, thibai ba. Bracha sei chai masang thi thei. Aban le het kit ding u chu ipi ham tia ahile. Ha? Het ding u chu ipi ham tia ahile. Yom Tov Rishon nia khu, Yom Tov Sheni a dinga kigot phal lou ahi ti pa chu. Ahi, na tu ti dinga chu, i sei diu pen ipi ham tia ahile. I sei diu pen chu, i sei diu pen chu ipi ham tia ahile. Mi khat in, kong sop gu ta, an ne chai ta, Seudat Shlishi kichai ta, Shabbat ni na. Seudat Shlishi kichai ta. Ale nilhah phat le Kiddush um kit ahi jeh a chu, kong na ngaichat kit ta chu. Na le, nilhah le, Kiddush um kit ding, Motzei Shabbat a khu Kiddush um kit ding ahi jeh a chu, Seudat Shlishi na ne chai phat le kong sop lou la koi ta chu. He te Shabbat ni le hin, he kha lou chun pha, he kha lou va le chun, he ding va na. Hin tin, Shabbat jan a khu kong sop phal chu. Ipi jeh ham tia ahile, Shabbat ni sung mama, jing a khu na manchah ding ahi jeh a sop phal. Shabbat jingkah a jong khu kong sop phal kit, ipi jeh ham tia ahile, Seudat Shlishi a na manchah ding ahi jeh a sop phal kit. Ahivanga chu Seudat Shlishi a khu na neh chaina kong khu na sop phal talou chu. Ahi chu na hin man kit ding pa khu, na hin man kit ding ding le chun Shabbat jou ahi tah jeh a chu nang chu na ga sop thei ngai ahi le chun Shabbat a kon a nikho dang a dinga kigong a kisim nahi ta. Hitia chu phal lou ahi ti chu. Shabbat ni le Shabbat ni sunga vo chu kigot phal a. Shabbat ni a kon a chu nikho dang a dinga kigot phal lou ahi ti chu. Tabanga chu tu chunga jong hi Seudat Shlishi neh chai phat le Yom Tov ahi jing vanga chu Shabbat toh kibang lou ahi jeh a chu Seudat Shlishi neh chai phat le hin kong amo na sop nailou pa chu Sop a na koi phal lou ahi e ti chu. Nilhah phat a kidusa a ni na sop phal lou ahi ti chu. Iti na bol, iti na sop thei ham tia ahile, candle na det jou phat ham, le bol na sop thing pan, na sop thing pan thei ahi e ti. Iti chu ahoi pen chu, sila sisi neh phat le, i khat pa mi a neh a le hoi pen. Sop ngai lou. Sop ngai lou. Thengsel. Ha? Yam, ilu se ka lo. Chu, nikho dang lut tau chu. Nikho dang lut tau, jiva chu, phalai ta ni chu. Hichan chu sei tiuvin, tuin, vat ten, ka phat kilah leu khante. Kaddish. Kaddish sei pau te la. רבי חנניא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות